Oskar ostis odavalt ühe kaamera, mille ta tahtis kasumi teenimiseks maha meie. Aga kui ta seda kasutama hakkas, siis kõik muutus. Ta oli soetanud endal hoopis kõige mugavama väikekäsi kaamera, mis ta kunagi on kasutanud. Ära anna ära, mine teise tuppa nagu jõrmesing teis saab. Oota, vaatame edasi. Full. Full HD 50 FPS video. Super zoom ja super heliga Panasonic HC-V 770. Said? Yeah. Yes. Kaasa tulev aku kestis 1,5 tundi, aga Oskar ostis internetist suurem aku, mis suurendab tööaega vähemalt 3 tunnini. Ma pean uuesti alustama, nagu siis kõik on juba nii lappes. Jätka. Lisana tuli kaasa shoot adapter, mis on siis see on, millele saab siis näiteks kinnitada välismikri või valguse. Valgusest rääkides, siis antud kaameral on sisse ehitatud LED tuli, mis lihtsustab filmimist pimedates olukordades. Sisse ehitatud mikrofon on Oskari arust väga hea heliga ja sellepärast ta ei vaevu isegi lisama välist mikrit. Kaamera on väike ja kompaktne, mille pärast on teda hea taskus kaasas kanda. Ekraan on puutetundlik ja menüü on lihtsasti arusaadav ka kõige suuremale amatöörile. Oskari lemmikfunktsioon on selle kaamera gigasoom. Seda saab kattida ka pärast, ainu. Ikka, ikka. See oli Triini väike teinika peapäevi. Tšauki pauki, pange subscribe! See oleks nagu mingi politseikroonikas või kuskil krimis. Siuke valgus on täpselt. Mis toimub siin? Te olete kahtlusalune, kuidas kommenteerite? Kes pissis voodis seda? Te olete põhikahtlusalune, meil on pealtvaatajad. Meil on tunnistajad, Ronni. Ronni, meil on tunnistajad. Politseikroonika lõpetab.